Аамҭа ашьҭақәа адунеи аҿы изланхо ахкқәа ируакуп архитектура. Иара злауникалтәу, изхаану аамҭа ахҵәаха иарҿио аҟазара аргыларақәа ирнырԥшны шәышықәсала еиқәнархоит. Ирҳәоит, атәылаҿы акультура ахьынӡаҳараку уаҟа иаԥырҵо архитектурала иудыруеит ҳәа. Шьыбнем Маршьанԥҳа дархитекторуп. Лара данхәыҷыз инаркны аҟазара лцәа иалан, асахьаҭыхра бзиа илбон. Иахьлызҳаз Далаа Ҵабала ахьыланхо ақалақьқәа ируаку Есқьышьеҳир ауп. Архитектор изанааҭ ала аҵара лҵон Сҭампыл. Уа ианыхлыркәша, иацылҵеит Италиа. Даналга, уаҟа даангылан, Италиа иреиӷьу архитекторцәа ҳәа иԥхьаӡо руаӡәки лареи аус еицыруан. Сара исҭахӡам аԥсуа ибзиан сыздырӡом, еилыскааит ма ибзиан сыздырӡом, ибҭахызар сара Ҭырқәшәала ибҳәар ҭахым, ҭырқәшәала. Балага ҭырқәшәала. Çocukluğumdan beri çizim yaparım. Mutlaka sanatla ilgili bir Сара санхәыҷыз инаркны аҭыхра бзиа избон. Хымԥада, аҟазара иадҳәалоу азанааҭ аласхыр сҭахын. Аграфика ма амодельер иаласхрызеи ҳәа схәыцуан, аха архитектор иус еиҳа исгәаԥхон, убри аласхит. Аҩныҵҟатәи адизаин изанааҭ ала аҵара сҵеит ԥшьышықәса. Сара сзанааҭ даара бзиа избоит. Ишысҳәаз еиԥш, исгәаԥхангьы иаласхит. Ауниверситет сышҭаз аусура салагахьан. Актәи аҩбатәи акурсқәа рҿы сантәаз авитринақәа реиҿкаарала салагеит. Сахьынхоз ақалақь аҿы адәқьан дуқәа рҿы сцаны аԥшәмацәа срацәажәаны, ҩба-хԥа витрина рыҟаҵашьа рыдызгалон. Нас дара иргәаԥхоз алырхуан. Убри аҟынтә сара авитринақәа рацәаны иҟасҵахьеит. Шықәсык, ҩышықәса ус аус зуан, нас апроект маҷқәа срылагеит. Сҭампыл сҵара анхсыркәша, Италиаҟа сцеит иацысҵарц. Милан ақалақь аҿы аҵара сҵон, аха уигьы сзымхошәа збо салагеит, аус зурц сҭаххеит. Флоренциа иреиӷьу италиатәи архитектор ҳәа иԥхьаӡоу руаӡәы Елоди Франкои сареи ҩышықәсеи бжаки аус еицаҳуеит. Нас Ҭырқәтәылаҟа ахынҳәра сгәы иҭаскит. Сҭаацәа рахь сгьежьырц сҭаххеит. 2001 шықәсазы Сҭампылҟа схынҳәит. Уаҟа еиуеиԥшым аофисқәа рҿы аус зуан. Иҟоуп архитекторцәеи сареи еицыҟаҳҵаз апроектқәа, сара схалагьы иҟасҵақәаз. Сааҟәымҵӡакәа аус зуан, снапы иҭсыжьыз апроектқәагьы рацәоуп. 20 senedir hiç çalışmadan durmadığım için, evet, var. Шьыбнем Аԥсны дынхоижьҭеи хәышықәса ҵуеит. Лҭаацәеи лареи раԥхьа арахь иааит 2013 шықәсазын. Убри инаркны дазхәыцуа далагеит хынҳәышьас иҟалҵаша. Данхәыҷыз инаркны лаб рыҩнаҭаҟны еснагь Аԥсны аӡбахә далацәажәон. Иара даартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит, аха ихшара игәаҳәара нарыгӡеит. Шьыбнем раԥхьа данааз аҽны инаркны дарӷьажәҩаны длывагылоуп лыжәлантә Дмитри Маршьан. Daha ilk günden itibaren de daha herkesi Раԥхьа Аԥсны ҳанааиз аӡәгьы дсымбаӡацкәа, акгьы сымбаӡацкәа ашьыжь сангыла, иаразнак сцәа ианырит ари адгьыли сареи ҳшеидҳәалоу. Zaten hep Ҳара усгьы ара ҳанхошәа иаҳдыруаз рацәан, ҳҭаацәа рҟынтә иҳаҳауан. Hele babam Саб Аԥсны имҳәакәа мышкы иасуамызт. Раԥхьа санааз аахыс аашықәса ҵуеит, усҟан 15 мш ҳаҟан, ҳцеит. Убри инаркны ара аҩны сыманы сынхозар сҭаххеит. Ҭырқәтәылаҟа саныгьежьгьы аҽазыҟаҵара салагеит, иҟасҵаша сазхәыцуан, раԥхьа аҩны аасхәарыма, сышԥанхари ҳәа. Ҭырқәтәыла ҳахьиз ауп, убри азын ҳадызҳәало рацәоуп, ҳусурҭақәа, ҳауацәа, ҳҭынхацәа, ҳаԥсҭазаара уа имҩаԥысуа. Урҭ зегьы мҩак иқәҵатәын. Сышԥацари, ишԥаҟасҵари ҳәа схы иҭыҵуамызт. Раԥхьа аҩны аасхәап ҳәа салагеит, аха ашьҭахь аус умамкәа ара акы дмырҵакәа, ак дмырбакәа анхара мацаразы агьежьра аҵакы амамызшәа збеит, исыӡбеит аус еиҿыскаарц. Ҳара ара раԥхьа ҳанааиз, зегь раԥхьа иаҳԥылаз ҳашьа Дмитри Маршьан иоуп. Sonra hep Сара иара даара бзиа дызбеит. Сашьа гәакьа иакәзаргьы ус акәхон бзиа дшызбоз. Санааи исыцхрааз зегь мариахартә иҟасҵаз, ара саанхаразы Бзоро дыруаӡәкуп. Есымша дсывагылоуп. Ҩнык аҿы ҳанхоит, зехьынџьара дсыцхраауеит, цәгьарак, бзиарак сақәшәаргьы дсыдгылоуп. Иашьеи иаҳәшьеи реиԥш ҳаҟоуп. Иара дыҟамызҭгьы, ариаҟара сраҳаҭны ара сызнымхар ҟаларын. Ҳахьынхо аҩнгьы Дима иаб Зураб Маршьани Омар Маршьани рыҩноуп. Арахь саниас, дара иаразнак, бааи ҳара ҳахь, ара бынхала, ҳара ҳаишьцәоуп ҳәа сарҳәеит. Сашьцәа сахьрыцынхо сара сзыҳәан даара иманшәалоуп, саб иаҳәшьагьы сыцынхоит. Aynı binada birlikte yaşıyoruz. Шьыбнем лҭаацәа Сҭампыл инхоит. Лан Кәаӡыԥҳа Семаа, ҩыџьа лаҳәшьцәа, урҭ рыхшара, лаб иашьцәа. Раԥхьа Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа иахнагаз лабду иаб иоуп. Дахьынтәихдырҵәазгьы Ҵабалынтәи ауп. Дара Маршьанаа рабиԥара Хьрыԥс-иԥацәа роуп. Еиқәыршәаны ирымоуп ара иизгьы, Ҭырқәтәыла иизгьы еидызкыло рабшьҭра хьӡы Ҵла. Ailem İstanbul'da. Annem. Сара ҩыџьа аиҳәшьцәа сымоуп. Сан лыԥсы ҭоуп, саб иашьа гәакьа дыҟоуп, уи ихшара, саҳәшьцәа рыхшара зегь ҭаацәаныла Сҭампыл ҳанхоит. Аха ҳара уаанӡа Сҭампыл ҳанхаӡомызт, сабду иаб иоуп арантәи ихҵәаз. Иара раԥхьа Румелиа, уажәы Болгариа иаҵанакуа ахь днанагеит. Амала иара ахҵәара иҭахӡамкәан ауп дшыхдырҵәаз. Арахь ахынҳәра иҭахын есымша. Зныкгьы дхынҳәит, аха иҭаацәа уахь инхеит. Араагьы анхара уадаҩын, даҽазнык дхымҵәар амуӡеит. Анаҩс ҳажәлантәқәа Румелиантәи Ҭырқәтәылаҟа ииасит. Раԥхьа Сҭампыл, нас Есқьышьеҳир, Ҳеқьымдаа ақыҭахь нхара ицеит. Ҳара абиԥара хьыӡла Хьрыԥс-иԥацәа ҳауп. Егьырҭ Маршьанаа рабиԥарақәеи ҳареи ҳаишьцәоуп. Köklerle beraber hepsi var zaten. 2015 шықәсазын Шьыбнем лыгәҭакы налыгӡеит, арахь дхынҳәит. Анхарҭа аҭыԥ усгьы илыман, адизаинтә студиа аартра лгәы иҭалкит. Аҟәа Аидгылара амҩаду аҿы ахыбра анылыԥшаа, шықәсык аҩныҵҟа лпроект ала еиҭашьақәыргылан иалгеит. Лара аус ахьылуа аофиси аус зцылуа адәахьтәи афирмақәа илзаарышьҭуа аҩны маҭәақәа, архиагақәа ҳәа ахьырҭиуа адәқьани. Уи аиҿкаашьа раԥхьа избо ибла хнамкырц залшом. Önce küçük bir mimarlık ofisi açma fikri vardı. Burayı tanımak için. Сара раԥхьа аофис аасыртырц сгәы ианҭаск, аҭыԥ ҳашьҭалеит. Шықәсык аҟара ҳашьҭан. Нас сколлега сара исгәаԥхо ҭыԥк ыҟоуп, шәаргьы ишәгәаԥхар ҟалап лҳәан, абри слырбеит. Ара иҭацәын, иҟаҵаӡамкәа игылан. Раԥхьа ҳанахәаԥш, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Нас аҟаҵара салагеит. Аус ахьызуа аофис анаҩс ацәыргақәҵатә залгьы ацҵаны иҟасҵеит. Ҳапроектқәа рзы иаҳҭаху зегь рыԥшаара мариаӡам, ҳаргьы иааҳгаларц ҳгәы иҭаҳкит. Ара аҩнымаҭәа ыҟоуп, арлашагақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым арԥшӡагақәа аҩны аҩныҵҟа ухы иаурхәо рацәаны иҳамоуп. Сара сус аҿы еснагь сзышьҭоу хаҭабзиара аҳаракыроуп. Иҟасҵо ауаа иргәамԥхо, ргәы еихьнашьуа иҟаларц сҭахӡам. Убри аҟынтә ибзианы издыруа, зыгәра зго афирмақәа аус рыцызуеит. Голландиантәи, Италиантәи, Ҭырқәтәылантәи, иара убас Европа еиуеиԥшым афирмақәа ыҟоуп. Ара иааухәар ҟалоит, иаҿоуҵаргьы ҟалоит. Ари аофис раԥхьа ианааҳартыз 2015 шықәсазы ауаа даара иргәаԥхеит. Аԥсны ас еиԥш иҟоу акгьы макьана иҳамбацызт, иҭабуп ҳәа сарҳәон. Уахьыҟазаалак иузыҟаҵо еиӷьу ҟауҵозар ауп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ара иахәаша бзиак ҟасҵап ҳәа иахьынӡасылшо сҽазысшәоит саргьы. Ауаагьы иргәаԥхоит ишызбо ала. Уи сара агәахәара бзиа снаҭоит. Biz de ona çabaladık. Yani burada iyi bir şey yapalım. Аԥснытәи архитекторцәеи Шьыбнеми лассы-лассы еибабоит, рԥышәагьы еимырдоит. Лара хтәылак рҿы аус лухьеит: Ҭырқәтәыла, Италиа, Аԥсны. Урҭ ахтәылак рархитектура шеиԥшым еиԥш, ауаагьы еиԥшым, аха зегь раасҭа аусура ахьымариоу Италиоуп лҳәоит. İtalya ile burayı tabii ki karşılaştırmam. Hatta Türkiye. Аҟәа ақалақь архитектура атәы уҳәозар, Италиагьы Ҭырқәтәылагьы исызрыдкылаӡом. Иара ахаҿра амоуп, зехьынџьара рхатә ҟазаратә хырхарҭеи астили рымами. Ҳара архитекторцәа аус зцаҳуа ауаа ирҭаху ауп иҟаҳҵо, аха ҳхатәы знеишьагь ҳамоуп. Сара архитектуратә ргыларақәа еиҿсырԥшыр сҭахӡам. Ҳзанааҭ цәгьоуп, ҳааҟәымҵӡакәа апроектқәа ҟаҳҵоит. Нас ианҳадыргало уи ҳахылаԥшроуп. Ииашамкәа иҟарҵо аныҟало, иҳариашалароуп. Иҭаҳхуа ишахәҭоу ииашаны иҭаҳхроуп, убри аҟынтә аамҭа рацәаны иагоит. Аԥсны сара исцәыцәгьахаз ауаа ирҭаху астиль ахьысзымдыруа, рҟазаратә ҭахрақәа ахьысзымдыруа, насгьы бызшәала ҳахьзеилибамкаауа ауп. Мамзар ҳзанааҭ иацу ауадаҩрақәа зехьынџьара еиԥшуп. Иӷәӷәаны аусура аҭахуп. Ҳара аԥсуаа ҳахьынхо хаз-хазызаргьы ҳаиԥшуп. Зҽызымԥсахуа иаҳзеиԥшу аҟазшьақәа ҳамоуп. Урҭ ара санааи иаразнак избеит. Аха иҟоуп ҳахьеиԥшымгьы. Иаҳҳәозар, ҳусушьаҿы ҳаиԥшӡам. Ҳанеицәажәо ҳдунеихәаԥшышьақәа анеиқәымшәо ыҟоуп. Убри аҟынтә ужәлантәқәа аныҟоу цхыраагӡа дууп. Сара исзымыӡбо аусқәа рҿы исывагылоуп, исыцхраауеит, аха ужәлантәқәа ыҟамзар акгьы узыҟаҵаӡом ҳәа акәӡам исҳәо. Зегь раԥхьа игылоу ара бзиа иахьынӡубо ауп, унхарц уҭахызар урҭ ауадаҩрақәа зегьы уриааиуеит. Ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи еиԥшуп. Ҳанхәыҷқәаз сани саби еицны аиҳабацәа рҿаԥхьа ицәырҵӡомызт. Сан аиҳабацәа драцәажәаӡомызт. Асасцәа анаауаз, дара акрыфан игылаанӡа ҳара акрыҳфаны исгәалашәаӡом. Зегь иреиӷьу асас изкуп, иара зегь раԥхьа дгылоуп. Ҳанхәыҷқәаз асас иҿы ҳхы шымҩаԥаҳгаша, ҳашцәажәаша, ҳаштәаша, ҳашгылаша есымша иҳабжьаргон. Ҳаб ҳахьӡ шәмырԥхашьароуп, шәара ишәнымаалаша ҟашәҵар ҟалаӡом ҳәа ҳаиҳәон. Уажәы аҭелқәа ыҟоуп, асасцәа аҭел иасны иаауеит. Уаанӡа иузымдыруа иаауан, иаангылон, ус иаԥын. Аԥсны аӡбахә далҵабал рыхьӡқәа шҳаҳауаз иҳазҳаит. Ажәакала, исҳәарц исҭаху, ҳазлеиԥшу даара ирацәоуп. Атәым культурақәа рҟынтәи иаҳгаз урҭ ирыԥсахыз ахьыҟоугьы ыҟоуп аха. Evinde kalabilir, misafir edilebilir. Шьабнем апроектқәа рацәаны иҟалҵоит. Раԥхьа излагараны иҟоу ахыбра аура аҭбаара ршәоит, нас акомпиутер аҿы апроект аҭыхра иалагоит. Иҟоуп 3D аформат ала еиқәдыршәогьы. Sonra içinin mobilyalarını yerleştiriyoruz. Yani şimdi bakarsan, bir dakika. Раԥхьа ҳаналаго аҭӡамцқәа ҭаҳхуеит. Нас аура аҭбаара шәатәуп. Анаҩс аҩныҵҟа шаҟа уада рҭаху, акабинет рҭахума, аҽыкәабарҭақәа шаҟа рҭаху аума, зегь еилкаатәуп. Ресторанзар шаҟаҩ ртәарҭа рҭаху, ахәы ҟаҵарҭа зеиԥшразар акәу уҳәа зегь еилкааны апроект ҟаҳҵоит. Нас аҩныҵҟа ианаало аҩнымаҭәа алаҳхуеит. Ҳара ахыбра ауасхыр инаркынгьы иҟаҳҵоит. Иҟаҵаны иҟоу аҩныҵҟатәи адизаин, атехника, афымца маҭәахәқәа уҳәа иаҭаху зегь ҟаҳҵоит. Амеханика аганахьала акыр аҭахызар, урҭ зегьы аурбароуп. Насгьы 3D алагьы апроектқәа ҟаҳҵоит. Уажәы сара ҩба-хԥа ҩны рпроектқәа ҭыхны исымоуп. Ресторанк апроект ыҟоуп. Сҭампылгьы афабрика дук саҿуп, аофисқәа рпроектқәа аус рыдызулоит. Арантәи аус анызуагьы ыҟоуп, дара Сҭампыл аофис аҿы аус руеит. Акы анырҭаху ирызҭысхуеит. Аизарақәа сыҽрыласырхәуеит, убас аус еицаҳуеит. Аратәи апроектқәагь сымоуп, амала еиҳарак ахатәы ҩнқәа роуп. Шьабнем Аԥсны лыҟазаара иалагӡаны имаҷӡам лара лпроектқәа рыла еиҭашьақәдыргылахьоу. Иаҳҳәозар, акрыфарҭа Нарҭаа, абаҳча, акабинақәа рыхәҭак. Асасааирҭа Леон акрыфарҭа актәи аихагыла адәахьгьы аҩныҵҟагьы. Аҩбатәи адәахьы. Аҵыхәтәантәи лпроект хатә ҩнуп. Уи макьана ҿыц аргылара иаҿуп. Leon Restoran benim Abhazya'daki ilk projelerimden. Аресторан «Леон» Аԥсны раԥхьатәи спроектқәа ируакуп. Уи аиҳабы сыгәра ахьигаз иабзоураны ари апроект аҟаҵаразы алшара соуит. Зынӡа исцәыцәгьамхаӡеит, избанзар акрыфарҭа аԥшәма аус ицура даара имариам. Раԥхьатәи сусқәа иахьреиуаз азы саргьы ибзианы аҟаҵара сацклаԥшуан. Ари ахыбра ҭӡамцқәа ракәын иҟаз, егьи зегь ҳара иҟаҳҵеит. Аҩбатәи аихагыла са сааирҭаны иҟарҵеит. Арагь зегь аус шрыцаҳуеиԥш аескиз ҭаҳхит, иаҳшәеит. Нас аусуцәеи ҳареи ҳаицәажәеит, аескиз аныргәаԥха, детальла апроект ҭаҳхит, иаҭаху зегь арбаны. Иапониатәи акрыфарҭа ахьакәу азы уи иақәнаго астиль ҟаҳҵеит аҩныҵҟа. Зегь анеиқәҳаршәа ирласны иҟарҵеит. Уаҟа аус зуа уаанӡа аиха акәын аус здырулоз, раԥхьаӡа акәны ишыҟарҵозгьы амҿлыхқәа бзианы иҟарҵеит. Аҩбатәи аихагыла адәахьы ауп иҟаҳҵаз, сгәы иаанагоит, иааиуа иргәаԥхоит ҳәа. Ҳара архитекторцәа иҭаҳхуа апроектқәа зегьы ҳзыҟаҵаӡом. Аԥсназы иҟасҵаз апроектқәа реиҳарак ус иаанхеит. Избанзар, ма аус аангылоит, ма изтәу ахьхәуеит уҳәар еиԥш иҟоу аҽаӡгақәа ирыхҟьаны ианалымҵуа ҟалалоит. Акрыфарҭа Нарҭааҿ маҷ-маҷ аусура ҳаҿуп, избанзар, уи иамыркӡакәа ишыҟоу ауп аус шаҳуа. Абаҳча ҟаҳҵеит, акабинақәа ҳшәеит, етап-етапла аусура ҳаҿуп. Абас хәыҷы-хәыҷла бзиа избо аус насыгӡоит, иуадаҩу акы сыԥгыларгьы уи ахьыҟам ыҟаӡам, саиааиуеит. Сара сзын ихадароу сус ишахәҭоу аҟаҵара ауп, иахьынӡасылшо убас аус зуеит. Иҟасҵо ахәшьара азҭаша ауаа роуп, сара издыруа акгьы агсыжьӡом. Аԥсны азын агәҭакқәа рацәаны илыман Шьебнем, амала ишылҭахыз илзыҟамҵазгьы ыҟоуп. Архитектор иус рацәоуп ара, аха аԥхьеиԥш уажәы аплан дуқәа ҟазҵаӡом, избанзар шықәсык аахыс аамҭа иуднагало уздырӡом, лҳәоит. Ben çok beğeniyorum. Yani eski binaları. Çünkü Иԥҽны иҟоу ахыбрақәа реиҭашьақәыргылара еиҳа иуадаҩуп, урҭ аԥара рацәаны ирыхҭынҵатәуп. Ареставрациа аамҭа рацәангьы иагоит. Убри аҟынтә ауп ара аргыларақәа реиҭашьақәыргылара зуадаҩу. Насгьы иаҭахуп ажәытәтәи архитектура абжьымхра. Сара ара раԥхьа санааи сгәаҳәарақәа рацәан, аха ари иаҳхаҳгаз ашықәс ашьҭахь адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа еихҟьаны ҳазегь ауадаҩрақәа ҳауеит. Убри аҟынтә аԥхьаҟазы агәҭак дуқәа сымаӡам, еиҳа еиҵастәит. Араҟа иҟасҵо зегь бзиаӡаны иҟасҵарц сҭахуп, ашә аартны иҩнало игәы еизҳаны аҩны ддәылҵырц, араатәи сыуацәеи сҭахцәеи зырԥхашьаша ак ҟасҵарц сҭахӡам. Сара сҟны апроектқәа ҿазҵо рҭахрақәа ирықәшәо ахаҭабзиара ҳаракны аҟаҵара ауп схықәкы. Уажәазы абас ауп аус шызуа. Раԥхьа санааиз исҭахыз зегь сзыҟамҵаӡеит, аха зегь хымԥадатәны иҟаӡамызт. Ара уанааилак иҟауҵарц иуҭаххо рацәахоит, аха уара ишуҭаху иалҵӡом. Сара иҟасҵаз маҷысшьаӡом, ишыҟасҵаз ахәшьара ауаа иарҭап. Шықәсык аԥхьа ҳара ҳхатәы ҩны ара иҟаҳҵарц азы апроект аҟаҵара ҳаҿын. Ара ҳанхарц ҳҭахын. Аха ари ашықәс азы зегь аангыло рҽырыԥсахуа иалагеит агәабзиареи аҭагылазаашьеи рыхҟьаны. Уажәшьҭа аԥхьаҟазын программак аҟаҵара цәгьоуп. Иҟоуп зны-зынла сгәааны ма сгәы ԥжәаны саныҟоу аофис наҟ иасыркуеит ҳәа анысҳәо. Аха уажәазы ишәасҳәо сыздырӡом, иасыркырц сҭахӡам. Сыгәҭакқәа аамҭа-аамҭала рҽырыԥсахуеит. Ҳара ара акалашәа ҳадҳәалоуп, уи атәы ажәала аҳәара уадаҩуп. Иара усурала, нхарала иҟаӡам, даҽакуп. Сара арахь саазгаз аҵыхәтәанынӡа аилкаара ансылымшогьы ыҟоуп. Сан, саҳәшьцәа зегьы игәхьааргоит ара. Ари аофис аасыркыргьы Аԥсны ааныжьны зынӡа ҳәа сызцаӡом. Убас садҳәалоуп. Хымԥада, ара ҩнык сымазар сҭахуп. Зынӡа ҳәа сықәҵны сызцаӡом, знык ара анубалак, ус ауп ишыҟоу, иааныжьӡан цашьа ыҟаӡам. Mutlaka bir evim olsun. Аҭыԥантәи архитектура ианыԥшыртә, лыхәҭаа алалгаларц лҭахуп Шьыбнем. Лхықәкы хаҭабзиарала иаҳараку апроектқәа раԥҵароуп. Ас еиԥш иҟоу аҟазацәа ҳагуп ҳара. Ус анакәха, иахьынӡаҳалшо ала ҳрывагылароуп, ҳәарада.